1 lutego na całym świecie jest obchodzony jako Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. W ostatnim Narodowym Spisie Powszechnym do mówienia po śląsku przyznało się ponad 500 000 osób. Niestety to nie wystarczyło, aby uznać śląszczyznę za język regionalny. Dla mieszkańców Górnego Śląska śląszczyzna to coś więcej niż język. To często tradycja, lokalna kultura i bolesna historia, bo przecież nie zawsze można było godać. W szkołach te rektory prali po rękach za to, że godali po śląsku i to nawet jak godali po śląsku na placu szkolnym albo na przerwie. Do mnie to jest ta gotka dzieciństwa. No, ja się przecież nauczył tej gotki w domu, nauczył, że się jej na placu. No stety albo niestety, roztomajcie idzie na to patrzeć, ale w tym procesie edukacyjnym musiał Rzek troszeczkę od tej gotki odejść. Śląsko-gotka to jest język mojego domu, mojej familii, moich rodziców, mojej mamy, taty i język serca. To jest język serca, w którym Rzek się wychował, no i do mnie najlepiej przemawia właśnie ten język. Językoznawcy od wielu lat alarmują, że żyjemy w epoce wymierania mniej popularnych języków. Dlatego warto już teraz zadbać o kondycję śląszczyzny. Ile języków człowiek zna, tyle razy jest człowiekiem i to tak jest. Każdy język, każda mowa oferuje inny językowy obraz świata, inny sposób patrzenia na rzeczywistość, więc warto poznawać nawet te osoby, które nie są Ślązakami. Nic im złego z tego nie będzie, nic się złego nie stanie, jeżeli by poznali mowę śląską. W ostatnim spisie powszechnym posługiwanie się śląską gotką zadeklarowało ponad 500 000 osób. To grupa, której nie można lekceważyć. Nie chodzi tutaj tylko o tą liczbę osób, która zadeklarowała, prawda, czy posługiwanie się śląską gotką, czy przynależność do grupy etnicznej śląskiej. Ale w moim przekonaniu to jest walka o coś więcej. To jest walka o zachowanie polskiego dziedzictwa kulturowego, którego język śląski, a ja nie boję się użyć takiego sformułowania, jest bardzo istotnym elementem. Niestety upłynie jeszcze sporo wody w chłodnicy, zanim śląska mowa doczeka się statusu języka regionalnego. Prace w Sejmie nad projektem ustawy ugrzęzły w Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych, a rząd nie wydał swojej opinii. Mamy trochę taką patową sytuację. Prezydium komisji jeszcze nie rozstrzygnęło, jaki zastosować tryb dalszej pracy. Ale ten czas bynajmniej nie jest zmarnowany, dlatego że w międzyczasie przewodniczący Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych Milan Sycz poprosił ekspertów o dokonanie analiz. Poseł Marek Plura ma jednak nadzieję, że wraz z nadejściem wiosny prace nabiorą tempa, a w budżecie znajdą się pieniądze na śląską mowę. To, ile będzie kosztowała edukacja w języku śląskim, nikt tego tak naprawdę nie wie, bo to będzie zależało od rozwoju takich potrzeb, od gotowości szkół i rodziców przede wszystkim do tego, by dzieci po śląsku uczyć. W czwartek w ścisłym centrum Katowic Dzień Języka Ojczystego świętowała Śląska Ferajna. Regionalni artyści zachęcali mieszkańców Górnego Śląska do obcowania ze śląską sztuką i kulturą. Śląsko-gotka to nie ino owicowanie albo w szynku przy piwie. Chcemy właśnie pokazać, że śląsko-gotka to też jest na wysokim poziomie. Sztuki teatralne, poezje, fraszki. Pomimo tych wszystkich problemów śląszczyzna oficjalnie zagościła w wielu magistratach na terenie Śląska. To efekt działalności regionalnych organizacji i stowarzyszeń. Czy w ciągu najbliższych kilku lat zagości także w szkołach? Przekonamy się już niebawem.